Ubwansu bw'omugusi. Mbia sana omwancho muliri kwendera kuvuatia Ndizi TV na bono tigankwariga bena somorobedi gwechigosori buna botambe okole turanchende mo Steven Captain 00 na serero iga twachire ya mase mukuru nseme mekere buna ekionga na nseme yekionga maiga yana igende cyaseme ya masaini nsemo ya narukire maiga yane komanya buna ndaka igatura so muvaga ene nsemo ya nyanguso no eranga iga kere kwa asukira nyanguso mutu wasoire nsemo ya naro kolenderero iga tore nsemo ya kisi ya se wodi ya vasi Gitauri otoka se bunge ya Bubasiti manyanda ke umaka tole na erero iga aye wodi ke to ekinyo ke tole nandaka sana kya koro kunechi se mochiranga iga ekinyo ke ekerebo gichonche keunga kwende kwoti ya Gitauri basi Gitauri kwoti te Nyamache sub county yani sub county Nyamache. Okay. Kimanda ko mheshimiwa ino basi Gitauri lakini ko muruko mu MCO ino MCO Machuki ndio Machuki nani Josephat Machuki. Okay. Nari ya sana mwancho bari ngonya konyorole mapunse amokie yetole kuri ndo mugaka SNCM yetole rimaite amanga turete ne timu ngote bibune ko kubuna Rogers FC ndo manya mangene timu batu mugano motambe sana na kitote aba kubwate mugano ukatuchake na bagaka buna abaiga batebi na ke timu ya te kubage ko bana bodi ganka yere kurende andake ritare yana kilete wa kyokoroku andaka enkanka yi ritare yana ngoroku tepti ogega ria linkorokwa rio muchezo kere tuachete timu Rogers umwaki na rengo ngorokwa ayeko ngwakere timu ya Gor Mahia anje ngaranga iro kayeko umuiso yabagacha bakando ko uyeko tinangwa kero umupira ebeke ayo kwa kenko yo uyeko riri akumete chinse namba 6 yangwa kana nje namba 6 nangwa ka baketi. Okay. Makanda ke traso story ya Rogers FC ne timu ena na bongo gutera sole timanyanda kaengi kiria ya kungusita yuno mugaka wote banaye wika amangana ayo kwa kenko yo pesa na ninara egento kia karate o mupiro yo yani muchezo yo kagerega chega gocho mutuone Gor Mahia na FC engakinere Gor Mahia jangwa kana FC omugaka mbotero mutangasaji ango togia umupira buya sana nanje ngaronga ki yabwenete nanje ngende ngako mupira nanje aje kontogi yumi akakyo ya lenge yote baba ikakyo ya baba mambo Botela na FC na Ingwe na serikali ya miake mwaka 80. Okay. Ugancho mupire sengencho ya avuna ole kora likuvuya na abo Botela be miake yo nera tabale koro ogie kwenga ke yo mupira nera gwasa na mwana yo gwa ko mupira kono timba nyanda ke chinse mechi cyanya nguso igase tole emiake zote gwoso li mupira timu kichirichi akumete ensemeye na ile lilo chole tabono chake koso lile timu ya to chandete mono yangu ku Flamingo ne yende ligue na FC ne yende Kiparo na cheje ya to sumbuete acha kumete ensemeye to miake yo na into ya mo yabo ku Rogers like bono ndeni nalikane taye wanchiro mupira like bono nyata wasa na timu ya Rogers uno mogosori kiribari gereti ya sole bakagoita bakobeka timu ne yalengo ya nsitega ya bagaka yangu kwembuni kere yangu kwembuni twalengo cheke wande ke muno keroche etwalengo balera rogoroga liri turu gorogari barento bakusi mbago tochora bone kagera riba tato chora umugaka nalengo ngoruko ole bone kamale mubiroka ondo kuruku masakara nendu ya ne kuruku kenagwa ikagera tukai noro jibuna abana bali ke gwanda galia nabo twarenge bi timu chisaisa ikoche lakini yitu ne yango bwati mbuni ikagera kire ba twaranga mbago toba tukaenda tu abagaka ubata tunate bakenagwa na masakara na bironga na inchendo ikagera baka tukarosi timu yete kuruku Rogers bakanjora mune captain
Rogers vile kubati andake mboga takatifu wa miaka kinalia chake Rogers FC. Nali yansite mwaka 90. Okay. Timanya andake nimetamaritana mange timu ya lekoro kuna mwana kunyiruka Ekionga FC Nyangusu All Stars kolende iniminke ke mwanjite Rogers neli talio muntu urenge usikike mwanjite mukaruke timu Rogers eli timu yangu rugwembu nikere tu ngwenda Nyangusu naweke center ya renge umusikali na rengo kumecha umutende ndabase kunyora egere kira rengo umusikali uya renge kire bagwa kesi mi totene na Rogers oba ekagartukairo ka Rogers na mukumali tumekire miaka yonse mpaka wa leo okay kire tu atunegete tu abugete to kuiroka tuche kubwatu to Nyangusu umusikali olinga tukarana ande uchire stole kire timu ya Rogers ya ngwaka na bango tolente security ya tolente wate revanti te umunyani mbolenge nsema loko ku Rogers myake ya 89 ekavae kerenga bagachaka bude timu myake yuti manya kire timu yego chaka ngotwale bichanda yo gochaka konyora bwatani bakonyere ntamo konyora bagosori timanya ni wono Rogers ya une captain na kimocha iteko city myake kabane timu emanye kaine ekwenda sechi gosori timu ebono kire twa bakanate timu ye konyora jibesa na kongu sana na ndi kuche kusangireria abana muna boro cyana kongu sana tukasa kakiumbe tokwenda ang'ang'e turansimara twagenda twarigia konda twawe kibarua twachi gukora egera tukamenya konyora jibesa chito jibe engagie yesiringi ya bwate failio sana esiringi ye abana babono bango tubati twango babikere esiringi ntu twamanya banda bane twaruchi siringi 10 tukarachi bese jiko jako konyora kana jibese sinako muibuli nako goja kokwebesa bakakubuli ngayuko koire bese wana bese ye etwango uligie kibarua na ligie kibarua na baira mugondo bakora twanyora jibese chio twajikoirikira ali Nyangusu miaka ile kwa metaba kwa solda bange bale ngoro kuruchinse mochine to abata timu jara kwa sori me ya Super League to abata timu chavo Shabane mekyo ya 89 timu nyandake umupiro oyo nungo bakoje ulenge buna bakosori kimocha kamwacha kire Rogers FC mwachangire na kinu ole ko bakonya nungo na bakosori egento lengo tokonya egente gitangani ubwariu kere tu ajiramo ukarakari mbwarenge kere tu ababekira gochicha gwako mupira ense aguno ense memo yabo yango tokonya ogujikuiba muna rero wichire egere twabalenta twababekamo nyona abanyakenyoro mbakakamba arenge barenga babe batarenge takabana bachichoro kere bache konyoro buyambororo mugaka muno rio bogoretigarie epambugaria nere nachete otubwate sibona nere tainguru besa tarengo chimogondo aya ngocho ruwe besa ayo runyone mia nyomia 2 egere atokonya Rogers FC ya chakire mwitabirwa sense meye mwagendere timanyanda ke bona kirigito cyo so mwaka bweli chiribu nini 2000 timanyanda ke inu ngikeli mukorete sense meye cyo so cheno kaimware ko so rigoika andake mito kimubwete inu na kati aba chakire timu ye bona kire timu yeto ya nsite bona kire tu airikire Nyangusu timu ye ya jete kabete ncha sana indi sana ntwarenge ko baigwa chitaika angibere isatoiga twababikire gori one timu ye gache to kangusa banda baki abange sana kwenda twarenge nyari bari twakero umupira ororo twagenda match misuri twagitinya match umupira ororo chitimu chimuna tokogenda itukubabwa Taki bono lenda ebro mogosori Rogers ara tojokole sepe twabwate entangani kuru enseme ye kionga aiganange nense moya Nyangusu ense moya ebongi abo basi anda kitokwe manya mange igoro ye timu ya Rogers FC timu ya Vera semya kemenge tiga se league enda yonsi kulende ya Vera gwetani myaka 30 ororo ekwa namba gaisaba gosori be myaka ya igatu emyaka abakemba ororo bagandrate abasubati abake usaba iseka abakera barabumba bwateri bakorwa iga tokwe manya mango magano bunekerenge kegechagete mitendere kwe manya mange igoro ye timu gore tochokola seme twabwate andake entangani bono na kiora yote baje nkiri gwachengerete na kobo mogosori Rogers FC nki na kiaye kwenta ya manyene egento na chengerete nje muno ya mobo okogandi kulikuwa na ganditi muna nchia sena ngwa ka namba 6 gose namba 8 na namba 7 egento na chengerete ngai gubuya na lento tege kombe ki upure
kio muchimbo itu asinande na ritanga ni kuire keroge kio na into kaire gekombe kia ya rentete yuma gakirinda abantu bo bule bainyori abantu bo bule bari bari mwaka 87 hivi. Okay. Yo engaki yao no bwete kombe kio mheshimiwa bule. Okay. Na ndi tikitadidioka nikio mwemusi oengor kunyamoko na erentu alenda tege kombe iki. Kiko nyaro MC bwachire osena balenge. Mugwenda mukansora. Okay. Oribono kurukwe mwemusi. Okay. Andake kudegente kyatogendrete kwe manyia mange koruchinse meche cheke onga nimetoje kwale kubwatio mogano yobwe timu ya Rogers FC korwa sense meye nogendrete kwe somia mange igoro ya bune kerengere kege chite kiresige kirevoniga asense moya karento chikonyora ndake engana yo mogano kwaka igara kena teko baga ko korwa se timu ya Rogers FC nana kiaruche yagendere kirevoniga ando sangana coach bwe timu ya Voniga na kiasoete tendre kwe manyia mange igoro ya timu ya Rogers FC koruchinse mechi chia vasi Vokitauri ward ene bunge ya Bobasi constituency me county ya Kisii katika kwa kwenda mtu kwenda nyora buno Morogoro yo no live nsemo ya Facebook kuna Ndizi TV News Digital nsemo ya YouTube kuna Ndizi TV News na SMS aboko tulikera gwetera na mbere gora bwa screen to ndrego sanga mange alengite chigosori. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono yenda asaba agenti baito abubare yange na sore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukuraria wokwenyoria ukuraria kubonchoria ukobekirwa omoyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumu sangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekire asitivi ya nambeyemo yomunwa bweke gusi ekeruri me yomuchuke birigo imeye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kibirigo kugende ikonge imeye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works imeye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services imeyomo chibuo gembo genda ase hardware ya moja hardware ere opposite Coca-Cola imeyomo chumogonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegete kia maguta yichigari imeyomo chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyo robokori waito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo imeyomo chokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo ya kuangwererie na gukoretro bukoreri bwaye ange na sore maya bichi basengoro kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi keri tuko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bagadani okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guche igoro.
bakobori andake hapa ni wapi ene nseme manyeka inevuna ekionga na iga sekionga ne timu ya ngokiri sana na bali bonsi bagode becho sori koru nseme ne bwate simu ya senior team ne bwate egosori ya abagosori be miaka MK miaka ya 15 na 3 amangana ya egosori ya baiseke na barabo mbara iga baiseka bakena barabo naende bakogosori igona sekigwachire ebiegwa ne binge biroro turanyare ko batukurira kwemanya mange igoro yabo na nyira bunya nseme tangani tumanyia mange igoro yabo ne kerengeri kia Rogers FC Kenya teko bakegocha ne timu kwegende rigochibosira kwa kwa bakegoska usikorende andako tatevi tibetia sikia babereta kongwinu kwesa namangani ekigosori chie league asa kongu egendo kyangu tusumbwa mono ne chibesa echi na china goteberi nga chibesa echi kire tutale ngo chinyora kwenda gusumu ibuli kusaba mu ibuli chibesa nga inga chibesa jinga ninga baka ko buli chisababu nga chibesa ne chiakio konga ekagera muna na gotebi kuruli tangani nga ikatobera bokongo konyora chibesa ntwa engo beka muchango egere batokonye chibesa tukarora ngambuya tuligie kebarua twakora twinyorera chibesa chito gendereri mucheso uyu ndake igoro igwete chibesa chagorete mbaso amangana ye ligi mona sengenche vale kwerenda na kwemiga na biria bikaba bwate erinde basuka bosi konde bona yo monyere no mogosori andake koro nikiga goto ka Rogers FC nanka yara ko chete mara ko rete timu ya Rogers FC Rogers tin chieti kurwororo non twagenderete kurwo mwaka yina gote kur mwaka 80 mpaka 77 nalio tujagete gutigana no mangana yo mupira uyu tugatigara mangana ya kochi enere kagenderie kirabu kyangu gwati kurumaga jistebu na nagotebia itwarenge bigori gocha nere bone kochi egenderete ga tukandio bagocha sare Emeta abagosori baroro barenga se timu ye na gwetere timu ye kabali bagario kumanyekana na barabu kunyara kwa bagosuka bosigo cyase chitimu chinde timu yandake bali ora inyore gwetere timu ya Rogers FC Mosorti na barabu bali gwetera libageli basota chitimu chinde cyene usebilabu binde gwetera sogo cha kurwaiga ndiamono sana umwaki na ringororo muna choma ogera na chiesete timu ya ogera na chiesete gorumai na chiesete Rogers sege kombe keke na gote twalente kiobure no alingo yomo Wangati abali mogochenga mote ino mwaki ito ningorenge ni mare mwale okay kurusobo mu alibumba bamugongari okay yani kwirenda alia tendere okay no so tugo tintu abatu mchezaji tuntu ambasada dia kana mutu okay mede ngokara kire mwachenge style geta tarito yo ito na ruti amaka kasori timu ya Gor Mahia ni matanda ke kunegente kia sana igore timu ya Rogers FC brana te kwa kego suka la kwimuki elietalia semeye kyo ngonyara kwa biko manya kana monoko ruchinse match kore ngikokora twa ta semeye timu nyanda ke bona enkire yo igweta sa mudaburo cheboniga aino moga kana ndi gwachira iga segeti oreke ke kosa timeti amarora usoga ni konkoroki igore timu ya Rogers FC go chibosi obuya bwana bono soko tonyora na intu bonde birenge birito bwate gochimutu bono nyondi yokugandikwa ne bono iga abana abamuno baroche iga nyondi yokugandikwa ne yabwendete ba support igu egere ali sinatigirite bagenda mutu Bia bono sana mwaka ni mate bali basi bakoligera libaraga niko bagusire timu ya Rogers FC na bekonya kana boto likera gwetera Ndizi TV kona wikere timu ye akara uronya kwa bakukunyisira konda sevoniga tochika bato gusanga na bono omoro kiovene gwe timu ya boniga era to ebirenge livia ye branya te kwa bakagoswa gochase timu ye abo chakaneli etali ao andake ayana kyonya te kwa bakumanye timu ye ya Rogers FC andake gogokira na kyonya te kwa bakunyamanye timu ye seria taria na ngoro kucho monyegetiria oso buya na roche mwaka uri muna ruga iga ena rengo moke arenga kamwana ake sana ngi standard 3 na chage te gwako mupira one ngoso asaba gakaima kire na manyekana gwaka mono pakambe keri na gachese number 5 na gachese mono sana na bakamanyire na bakabakonyire sana mwaka koyo ange mwaka 87 iga kire twanta kombe kia mogera
kurabura lio chagete kurwa na linchagete taranta yani kimanda ke sali bakorigereria ndakaye ndakeria tali ao na ngoru se mokieri okoru rinde ya vairi vao bamanyandake omugaka nere rale tichosole jibra to maite koru kali sinkorwa nekeonga primary uichonjo no nkorukorwa enarocho buya bwana nga kabaganya gosoka iga nenje ngarari ba timu yokubusa nkarora ngatigana inche nyechaki nabona nyechaki gocha ntwara ageto mupiro so wengana ageto mupiro ngakientambe onde tayongo to sponsor tuagenda etwango ikabuna abaerasa tuikasigete tuikase twatumera tuirana nakinaro chengo koganikwane mbanyore iga elinde monrenga ntusirana iga abaki abara osemba suke mutu matenta beto gosanga mange igoro yekyo korenda ndakira kyora tebe timu ya nyarekoba koena na gekolere ebyegwe binge bira chiseme chichanya ngusu no nyense me anyamache sub county wetera koba kwa bira system yese myake mengi ese timu yeto ntwagete bikombe tukabwege tangani tugache yakabire tukabwa nane ntwakagake ka chuni nkaro igobo no bokombe tugate bikombe bitatu se timu emuna yandrata congratulations sana se kumanya reko wa mogokora no ti manyanda ka yabona mangana ya a coaching gose ogwancha mangana yo coach akurira aba gosiri aba bakeba kogosori ngeka ge kunguseta ndake gokora mana alengete coaching ati manya sanda gose no egerete gose no kwerutu bweruete ndokia garate ngokochi abana aba obuya bwe kogosori ngora ndana raligiria gose na merangari yeto timu echinene na romna bakagosoria muna bagosoye tiba cha na abana bake nenje ngaje gopima ngara ekigwanda kikira bosa abana mbago cha to nyako ba train nekiki agarata gikangusa elinda abana mbabera lisabu banyore ayata iyo ikagera nkabangusa bonsia tukagamba na baiboli ngabatebinga abana nekiki agarata ndenganya ko ba trainiga tukanya gusuka nimetanda ke chosori cia bana bakenjira nyara ko bachigo kwanero mono sana konde ti manyanda ka ikorwa nsemo yao ngiriro cyane ke serikali ya county ya Kisii era nyara ko bage gokora usire byo bya bana bakesengenjo ningane ya kwanero asemi yake mengi sababu totora chigo chese county ya Kisii mtu akirwe simu isonde toro team una sabana ya soka elinde banyore chuni gokoraki gochigwata kike wanda keri igonto genda teganya gochora ntuganye techinga kirende kibarato tebi chinga kitoko genda tugwanza nabo turanse togenda butwanya gochesa timanya ya marora wase chigosore chichaba oro kiwaba amake marora onara rianda ke kiliro chaba gosirega ababa kendo chisemo ao bara kolinde banyale kwa bagosiro nchoso gora kwa nega abagosoria abana bake ndoje mbia wagwaka mbaro ba primary baka bakagenda bakaisia abandi bakanda Kisumu baka bakairana na abandi mbaro abaka ke bagwaka bijara lakini batabwati mubira bakoraki bakogenda bosi lakini ninje ninkore tomukia eline nyako ba train kabisa nganya gukina bali nyako ba train to nyagosuka kina nyole sabonsa nenjira bongora byanga abana bambati kalira tunya kwa ndiste bweste este nake yule ngane ngia watu tebire nanto gendre ko batukubeke kambiche seme chieke onga na kuemanya manga ali arengete chigosori aiga na chitime cyane ko ba chigokina na konyara ko ba chigosuka vosi na nyora bune nsemo ya Facebook tore buna Ndizi TV News Digital nsemo ya YouTube tore buna Ndizi TV News na ndake na bwana ko tubekere SMS na amagani yao ndo chokole nseme to bote nseme ntangani yokwemanya igoro ye timu ya Rogers FC mwana ko manyomo ganobo kimenya nubuna Rogers FC ko nseme yanda kentoro che timu ya Shabana FC nyare ko bakego soa se league ya FKF Premier League timanya yote iba kira chukua orongo rwa usio kinesa mane chigosori ncho sokora orongo rwa usio se chigosori igenteka nanje ngora ne sponsor tuanganya ole sponsor iga na boto go entra okora eri ya Sabana ya Rweto mune birengara bia na bire
wata wasemeli bina mpaso ya se ligi ya National Super League yune timu ya Rogers FC moja bali matemo ganobo no mutambi na mangi bakura kurwaiga asegeti igo ndochiko batokoletera ensemo ya kabere kurwaiga sensemo ya Rogers FC na sensemo ya kabere ndochiko batokurigereria ndake abagosori aba bagokwane Rwandake ebirengeri bya bombiri bikorwa ensemeri aba muraba kebakogosori abaiseka bakiseke bakogosori abasaye bakosonde chikwemanya sobo ime korunse kibakoru na obomenyo bwabo aiga ase etimu ya Rogers FC go inyora buna ensemo ya kabere nyale kwa yogokera ase TV ya Ndizi TV tulikonda sebene singencho yebiro abuno tugoikera omweli kwensemo twabate kurwaiga kwemanya mangigorio omugano Rogers FC twachika batu kwendera nemero beri ya Ndizi TV kwenda seboniga bye bye. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuro chikaunti sana na ibire echuchi ya sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe